Cette séance, ça va porter à chapitre introductif ou également à chapitre 2. Je vais vous faire le partage. Donc, brièvement, je vais faire خاطر هو راهو censé أنا نحسب روحي كأني خدمت في السيونس هذيك انتوما ما جيتوش. Mais je peux pas construire على حاجة réellement ماهيش مفسرة. Donc لازم on reprend les bases تاع chapitre introductif. En bas, on passera le chapitre 2. D'accord? يا جماعة. Donc déjà vous êtes que 2. Donc j'aimerais bien que ça soit معناتها réactif ونحكيو معايا وكان ما فهمتوش حاجة نفسر déjà هو ليكم انتوما خير. Plus le nombre est petit, plus التفسير خير. باهي. Donc par rapport l'introduction, اش معناها un système embarqué? انتوما في les entretiens normalement vous êtes spécialité embarquée باش يسألوكم كان باش تعمل انت tu vas postuler pour un poste en tant que programmateur des systèmes embarqués باش يقولك اش معناها un système embarqué. Ouais. زيد سيف. انا حتى ستاج خدمت ديف ويب. باهي ميسالش. اش معناها un système B, donc on a la partie soft ou la partie hard. B, donc c'est un système puisqu'on fait une partie hardware, une partie électronique matérielle, plus une partie software qui va contenir le programme interne. B, ou je nomme les composants d'un système embarqué. Comment les cartes électroniques? Et ما ندخلش عنا معناتها les composants internes. باش تكون عنا ميموار باش يكون عنا بروسيسور فما لي بيريفيريك خاطر قلت كارت الكترونيك دونك فوالا لي بيريفيريك لي بوس دو كومونيكاسيون بين الميموار والبروسيسور هذا الكل on doit connaître معناه باهي. En ce qui concerne l'ERTOS, donc ça va être cette... Oui. هاتلي اسمه ترى هاتلي اسمه في الميل هاتلي الميل متاعو. انا عندي ليست راه مشيت عليها. ليلي حط لي شو اسمه الميل خاطر ما عرفتش كيفاش يكتبوهم لي. Déjà 5 cacahuètes, ils ont accepté l'invitation par le classroom. ليه نحكي على الكلاس روم مش على الميت. زياد ماكش مع tu n'as pas accepté زياد l'invitation class room. يعني داخل انا ما ثبتش. Bonjour madame, tu peux m'ajouter Bonjour. au classroom? Oui, c'est fait. Vérifie, t'as déjà invité. Mais donc, pour introduire notre module, donc c'est un module de cette séance.
c'est un cours intégré avec TP. Donc, on va manipuler le free et le TOS. C'est l'OS في l'embarqué بتاع Real Time Operating System. Ou plus exactement, on va manipuler la carte STM32. L'évaluation, elle est 100% examen. Mais on prend en considération la présence et la participation في les TP et tout. Mais pour le plan. Donc, بدينا قلنا اش معناها un système embarqué. Donc, un système embarqué, est-ce que systématiquement, il va contenir un système d'exploitation en fait? Non, madame. Ben, donc pas obligatoirement. Un système embarqué, il va contenir un OS. Donc, l'OS, déjà, le système d'exploitation, احنا نعرفوه قبل في les systèmes informatiques اللي هما شكون يعطيني exemple تاع système d'exploitation؟ شعنا les systèmes d'exploitation standards اللي نعرفوهم في les systèmes informatiques. لينكس ويندوز نورمالمون. فوالا دونك هذوكم هما ستاندار اللي نعرفوهم لينكس ويندوز اندرويد الكلهم هذوما سي دي سيستيم ديكسبلوطاسيون بور دي سيستيم انفورماتيك. فما لي سيستيم ديكسبلوطاسيون موجودين في لي سيستيم امباركي. باهي دونك هو هذا سا فا بورتي الموديول نتاعنا هكا. Un système d'exploitation est un logiciel complexe qui joue le rôle d'interface entre le matériel et les logiciels d'application. Donc, un système d'exploitation fait l'ordinateur réellement, il va gérer les processus, il va plutôt réserver les périphériques de sortie ou d'entrée, que ce soit Word. Donc, c'est un processus. Il va réserver l'écran ou le clavier le processus interne. Donc, un petit rappel, les systèmes d'exploitation, les systèmes informatiques. Donc, le système d'exploitation est le responsable de la création et de la gestion et de l'exécution des processus sur un ordinateur. Il assure l'allocation des ressources nécessaires à chaque processus. Donc, Anna et le mémoire, au temps d'exécution, les priorités. À travers Bien sûr, on tombe normalement système d'exploitation avancé, les ordonnanceurs ou les algorithmes d'ordonnancement. Donc, à travers l'ordonnanceur, l'OS donne le contrôle du processeur à l'un de ses processus en se référant à un algorithme d'ordonnancement, que ce soit FIFO, first in, first out, ou la first come, first served, اللي هو نفسه معناه ولا round robin. On a des exemples, فما d'autres. Et facilite la communication entre les processus si nécessaire. Donc, voilà. Par rapport aux systèmes embarqués. Oui. Oui, بعد احنا في les chapitres suivants, on va les voir. Juste c'est un rappel rapide. D'accord, Saïf? Ben, un système, je ne suis pas censée refaire le chapitre 1, mais je le fais, comme le chapitre 2, ou déjà bien expliqué. Ben, un système embarqué est un système conçu pour résoudre un seul problème ou une tâche. Et il est composé de deux parties, hard et soft. Donc, un système d'exploitation embarqué. On va voir le cas où le système d'exploitation interne, le système embarqué interne. D'exploitation spécialement conçu pour être utilisé dans les systèmes embarqués. Il diffère des systèmes d'exploitation utilisés dans les ordinateurs personnels, car il est optimisé pour des environnements embarqués avec des contraintes de ressources et de taille. هنا كنقولوا des contraintes عشان نحكيو contraintes de ressources et de taille في les systèmes embarqués شنو هما les contraintes internes. أنا j'ai une idée de création تاع un projet فيه système embarqué. شنو les contraintes اللي أنا يعرضوني en tant que développeur ولا en tant que créateur.
de projet. Je لازمني نخمم في البيي اش عملتو اش خممتو الماتريال جينيرالمون. باهي ماتيريال وغيالمون زادا لو شوا نتاع لا كارت اللي باش نستعملها هذاك سي ان بروبليم. Voilà, la performance نتاعها. Est-ce que le code نتاعي il nécessite une carte performante والا n'importe quelle carte. Donc هنايا les contraintes يظهروا فاش كي نقول انا performante في الميموار و également في البروسيسور. Est-ce que la mémoire نتاعها elle va stocker معناتها une mémoire grande mémoire qui va stocker un programme complexe ou bien le processeur, est-ce qu'il va être aussi performant pour pouvoir synchroniser les tâches اللي عنده ou les fonctions اللي عنده. Donc هذوما كي نقولوا contraintes de ressources هذوم هم. Donc en tant que programmeur ou ingénieur, si un problème peut être résolu uniquement par le matériel, résoudre sans microcontrôleur, on le fait. Enfin, je crois il a levé la main. Oui, Mahmoud. يصبح خير مدام. ما لقيتنيش من تزيدني مدام في الكلاس روم. حط لي الايميل نتاعك. اوكي عايشك. من بعد توا je termine ça le chapitre introductif ومن بعد je vais te rajouter. باهي احنا par exemple عندنا الفيتر نتاع كهرباء électrique. Est-ce qu'on a besoin d'un OS réellement pour réaliser les fonctionnalités هذه؟ الولاد vitre électrique d'une voiture. Est-ce qu'on a besoin d'un système d'exploitation pour embarquer? لا. Voilà. Donc هنا le fait اللي انت باش تعمل بوطون هو on va tester على كل بوطون كانوا منزول الفيتر يهبط كان مش منزول فيتر ما يهبطش. Donc réellement c'est mécaniquement معناتها que ça va être réalisé. Si un problème peut être traité en utilisant une simple boucle while pour effectuer une interrogation de l'état du capteur, interroger simplement le capteur pour connaître l'état, on n'utilise pas le microcontrôleur. Il n'y a pas besoin de l'OS. فما زادا نعرفش كان تتذكروا شقريتو قبل وقتها في البيك سيزيف. فما سوا باش يكون عندك ان بروغرام برينسيبال انت باش تخدم فيه انستركسيون بار انستركسيون وفما ساعات كي تبدا انستركسيون امبورطونت مثال ديتيكتور دو غاز ولا ديتيكتور دانساندي. شنو نجمو نزيدو للبروغرام تاعنا برينسيبال؟ شنو هي لا روتين اللي نعملوها باش يفيق؟ لا مش لي بيبليوتيك. احنا سوبوزون عندي سامحني ما سمعتش. سلام مدام. Interruption, madame. Voilà, l'interruption, exactement. Donc, le programme, il va contenir plusieurs instructions. Il va exécuter instruction par instruction. Donc, le fait, il y a une fonction plus importante que les autres. وقتها نحطوا كل فونكسيون هذيك في الانتربشن تاعنا. دونك احنا réellement كي عندنا ان ديتيكتور دو غاز لازم يتحط لا ديتيكسيون لو فيت لي كابتور يفا ديتيكتي تتحط في الانتربشن pour arrêter suspendre مش arrêter suspendre البروغرام تاعنا برينسيبال نمشيو نيكزيكوتيو كل انتربشن ونعاودوا نرجعوا من بعد وين وقفنا. Est-ce que vous vous rappelez de ça? خدمناها عملنا في مع الاستيام. Voilà, les routines d'interruption. Très bien. احنا déjà سنين نخدموا بالاستيام. Si un problème complexe a plusieurs fonctions avec des exigences de priorité et des exigences de temporisation, وقتها l'OS on peut l'intégrer. Ou d'ailleurs, il est de rigueur. لازم نستعملوا OS ويولي يسهل علينا la synchronisation des tâches, la synchronisation des fonctions. والا نستعملوا un real time operating system. Donc pourquoi un système d'exploitation pour l'embarquer?
affranchir le développeur de logiciels embarqués de bien connaître le matériel. Donc, femme un gain de temps de développement. ما تقعدش انت تسynchronise في les instructions وتشوف le temps d'exécution de chaque instruction وتقعد انت تخمم في هذاك الكل. Non, عندك انت l'ordonnanceur, il fait هو la synchronisation selon la priorité de chaque tâche. كان ما فهمتوش حاجة وقفوا ما يسالش راه. Les applications doivent avoir un accès. Oui. Oui. معناها نحن عندنا نستعملوا السيستم ديكسبلويتاسيون تاعنا من بعد ما نخدموا ان الجوريثم ونقول له يعطينا كل انستركسيون قداش تاخذ وقت. En fait احنا réellement في الكا نورمال كي باش تخدم سون انت OS ولا ريل تايم اوبريتنج سيستم ماكش باش باش انت تقعد تسynchronise انت تقعد تعمل فك الالغوريثم دوردونونسمون وانت تخمم شكون باغ بريوريتي شكون نحط قبل ليكزيكسيون تاع التاش كابتور دو غاز ولا كابتور دو لوميير ولا سا ديبون دي تاش نتاعك انت وتشوف اسكو لي انستركسيون اللي انت حاطيتهم كل انستركسيون لو طون ديكزيكسيون نتاعها قداش باش ما تعطلش الانستركسيون اللي بعدها تبدا معناتها فما خدمه كالانترن اللي تصير لك كي تستعمل انت لويس تقعد انت تخمم فيها pour que le système تاعك il soit performant ou il soit rapide في الطون ديكزيكسيون نتاعو. دونك هو لويس réellement il a été créé باش ينحي هالشارج هذه الكل وتنحي انت التعب اللي باش تعديه في التنظيم. هو juste انت tu crées les tâches. T'as les fonctions en C, tu vas déclarer une fonction, tu vas la développer ou تعطيها la priorité نتاعها تقول راهي هذيا elle est plus prioritaire que l'autre والأخرى moins prioritaire وهو وحده l'ordonnanceur il va arrêter CPU les tâches الأولى تقعد هي مش il va la réserver معناتها التاش الأولى تخدم في الوقت الفلاني وبعد التاش الثانية تخدم في الوقت الفلاني واحنا ماشي انت réellement ما عملت شيء juste tu as développé les tâches نتاعك حطيت les priorités وقعدت. D'accord مدام. هذايا réellement معناتها l'utilité نتاع que ce soit un real time operating system ولا OS pour l'embarquer. Donc donc هنايا l'environnement نتاعنا de développement يولي plus performant. نحط ستيلو. دونك هوني يولي plus performant والتايم تو ماركت ينقص على خاطر ما عادش باش تضيع وقت انت فك التنظيم نتاع لي انستركسيون وتقعد تحسب في الطون ديكزيكسيون. دونك لا كرياسيون تاع البروجي نتاعك البيريود هذيك نقصت خاطر باش تولي ديريكتومون تو ديفلوب وهو il va بعد اكزيكوتي لورغانيزاسيون. دونك ديجا تايم تو ماركت طاح ديجا حاجه باهيه. Honi, on va prendre rapidement l'exemple هذايا. L'exemple, il est assez compliqué. Mais on va le prendre rapidement. باش ما نضيعوش وقت. عندنا un système de contrôle تاع usine et de commande. Donc, عندنا une usine. ما يهمنيش فيها l'usine, l'utilité نتاعها شنيا. Usine que soit نعرفش عندنا création تاع لي cahiers, عندنا usine, on s'en fout. Donc, on a une partie qui va commander. Elle est composée d'un calculateur embarqué qui fait le contrôle, 2 capteurs en réseau. Les bus de terrain. L'usine a contrôlé le moteur et l'électrovent, un tapis roulant, on s'en fout. Le clavier numérique, on va le manipuler. Un écran LCD qui affiche l'état de l'usine interne, un serveur web intégré pour la surveillance à distance ou une interface RS232 pour la configuration. Donc, le système interne, il est assez complexe. Donc, on a le pupitre, l'écran LCD et le clavier, les bus, le serveur interne. Donc, l'objectif, chaque fonction, on a une première fonction, contrôle de l'usine. Chaque cycle de contrôle doit effectuer la séquence suivante, transmettre une trame sur le bus de terrain pour demander des données de capteurs. Donc, les capteurs, il va transmettre une trame, l'état نتاعك. وبعد يقعد يستنى attendre la réception des données des 2 capteurs.
Il va exécuter l'algorithme de commande selon l'état des capteurs. On a un comportement moyen. Après, il va transmettre une commande à l'usine. La fonction de contrôle de l'usine doit transmettre une demande toutes les 10 millisecondes exactement. Donc, on peut remarquer qu'il y a un وقت معين يحكم فينا اللي هو 10 millisecondes. Donc, chaque 10 millisecondes, on y 10 millisecondes, on va faire on va transmettre une demande. On y petite demande. Et la commande restante sera transmise dans les 5 millisecondes de cette demande. بعد عندك 5 millisecondes باش نعمل la commande résultante اللي باش تجينا هي باش تجينا في 5 millisecondes. Donc déjà الوقت il est assez serré. احنا كي نقولوا وقت temporisation شنو هو الريزيرفيو معناه شكون باش يقعد يحسب لنا فك التمبوريزاسيون هذيك quel est l'élément في السيستم امباركي نتاعنا الولاد ميكرو كنترولور به ميكرو كنترولور اللي هو شنو في وسطه الداخل لو تايمر كنت تذكروا تايمر اللي في وسط البيك نتوما خاطر قبل قريتوا البيك التايمر اللي في البيك مادام البيك مش كل قارين هذا ما قريتهاش يعني قبل به chaque processeur باش يكون عنده ميكرو كنترولور باش يكون عنده اون هورلوج انترن نتاعو باش تكون فيها سانكرونيزاسيون تاع الوقت دونك هي باش تبدا تعمل هذايا هذايا كيف نقولوا 10 millisecondes c'est la période اللي باش تكون فيها l'horloge تعمل l'exécution de l'instruction مثال هوني l'instruction déjà elle est fixée à 10 millisecondes لازم معناتها 10 millisecondes donc احنا كي باش نحطوا un delay la fonction delay elle va réserver CPU نتاعنا CPU il sera bloqué معناتها utilisé durant que 10 millisecondes هذوك فهمتوا الولاد donc déjà il suffit فما le delay نتاعنا on peut pas exécuter une autre tâche en parallèle خاطر le CPU il est réservé déjà les tâches هذه واضح واضح En fait, réellement, هوني نحب نوريكم la complexité كيفاش كي يوليو plusieurs tâches simultanées ال CPU ما عادش نجم نحكم فيه معناتها يولي CPU وحده ما عادش ينجم يكزيكوتيهم الكل les tâches. Donc, l'algorithme de contrôle est tributaire de contraintes temporelles précises. Donc, il est primordial que ces exigences temporelles soient respectées. On doit les respecter. Ben, بعد عنا fonction de لازم ريت entre temps الفونكسيون الاولى تتعمل لازم الفونكسيون 2 en même temps l'interface aux machines كان جيت انت مثال ولا جاي لوفريي ونزل على الكلافيي لازم l'instruction اللي هو بعثها تتعدى donc le clavier et l'écran peuvent être utilisés par l'opérateur pour sélectionner, visualiser et modifier les données du système. Donc en même temps on a la fonction de contrôle de l'usine et en même temps on a la fonction 2 اللي هي interface aux machines qui doit être réactif en temps réel مع l'opérateur نتاعنا. Donc l'interface de l'opérateur doit fonctionner alors que l'usine est contrôlée en parallèle. Pour assurer qu'aucun appui sur une touche du clavier ne soit ignoré, ce dernier doit être analysé au moins toutes les 15 millisecondes. Donc هوني كيف عنا التايم نتاعنا باش يكون فيها chaque 15 millisecondes باش نتستيو على الكلافيي اسكو فما ان ابوي ولا لا كيف ou l'écran LCD est mis à jour toutes les 50 millisecondes ou en même temps في نفس الفونكسيون عندنا chaque 50 millisecondes باش يكون عندك l'actualisation des données اللي على l'écran. قاعدين نشوفوا في الكومبلكسيتي كيفاش ولات برشا beaucoup de détails ou de millisecondes معناتها الحكايه معناتها fraction de seconde معناها واضح الولاد واضح
Également, on a une troisième fonction, qui est interface RS configuration. L'interface RS 232 doit être capable de voir et d'accéder aux mêmes données que l'interface de l'opérateur local. Donc, et les mêmes contraintes de temps s'appliquent, l'actualisation des temps de transmission de données. Donc, لازم كيف les données اللي على l'interface RS يقعدوا يصير لهم actualisation كيف ما قبيله chaque 50 millisecondes كيف ما l'écran. Ou l'interface également serveur نتاعنا le web intégré doit répondre aux requêtes HTTP en une seconde. Chaque seconde, il doit répondre il teste si femme requête ou pas. Donc, le système, il est assez compliqué. Qui ne joue sans OS, sans système d'exploitation. Cette solution utilise une approche traditionnelle. Donc, je te connais une boucle infinie. Le boucle le programme principal. Chaque composante de l'application est représentée par une fonction qui s'exécute à son terme. Donc, باش تصير هوني البوكل نتاعنا وهوني باش يكون ligne par ligne l'exécution باش تصير. Donc, un timer matériel sera utilisé pour la fonction de contrôle de l'usine. Donc, نجمو نزيدو une routine البارا باش تحسب لنا التايم اللي هي كيف ما l'interruption la routine نتاعنا qui va faire le comptage ou à chaque fois تمشي الfonction اللي بعدها. Cependant, l'attente de la réception des données et le temps au calcul complexe effectué rend la fonction de contrôle inadaptée à une exécution dans une routine d'interruption. Donc, l'interruption وحدها ça va pas être possible على خاطر réellement عندك contrôle usine وعندك interface homme machine donc plusieurs tâches en même temps اللي هو هذا معناتها le système classique باش يكون عندك un code vertical ومعاه une interruption على جنب وكها à peu près باش تكون هكا باش تكون عندك fonction main باش يكون هذايا for والا while donc infini la boucle باش تكون عندك fonction scan qui pad اللي هي باش تشوف الكلافيي عندك الابديت نتاع ال LCD fonction عندك هذايا بريس نتاع الاريس الانترفاس وهوني نتاع السيرفر وتقعد chaque fois هكاك كل مره تعدى كوموند باغ كوموند دونك هوني لو بروبليم مادام سوليسيون الاولى ما فيهاش الوقت هذايا جوست بارتي نتاع كوموند سو انترفاس او ماشين وعندك غيالمون هاي على جنب اون انترربسيون هي اللي باش تحسب الوقت فهمت en parallèle به كي تبدا معناتها une solution sans OS في الكا هذايا le code il est de petite taille les points positifs نتاع sans OS pas de dépendance à un code tierce معناتها ما عندكش كود اخر باش تعيط له ولا كله في نفس الكود pas d'overhead pour l'OS ولا رام معناتها ماكش باش تحطك les overhead par contre la négativité les parties les points négatifs timing difficile à garantir خاطر فما une dépendance entre les fonctions ما تبدا fonction الا ما تكمل اللي قبلها ne supporte pas l'évolution كي باش تصير انت معناتها l'évolutivité كي يبدا عندك انت un projet ويجي مثال الكليون يقول لك نحب عندي une autre idée نحب نزيد une fonction donc هوني ça sera très complexe d'introduire الفكره هذيك على خاطر انت réellement quand tu as fait l'étude نتاعك عملتها على 3-4 tâches معينين مش 5 la cinquième اللي زاده انت ما عملتلهاش l'étude نتاعها ما حسبتلهاش temps نتاعها donc je te rassure que tu reprends الخدمه من الاول جديد donc l'approche boucle infinie est pratique pour les petites applications et sans contraintes temporelles dures mais difficile à maintenir pour les applications plus grandes هذا علاش احنا on se tourne vers l'OS donc pour le même problème احنا هنايا اللي عندنا si on utilise un OS donc هوني كان ما استعملناش OS باش يكون عندك un code principal وعندك l'interruption par contre كي باش نوليو بالريل تايم اوبريتنج سيستم كيفاش باش تولي باش يولي عندك un code le code principal اللي هو هذا المين ومعاه باش يوليو هنايا فما des tasks les tâches chaque tâche représente une fonction du système واضح الولاد ايه
Ben, un système d'exploitation avec ordonnanceur préemptif avec priorité. Ben, préemptif, je m'en ai préemptif. Juste معناها يجم يقصوا عليه البروسيسوس يقصوا عليه. Exactement. هذايا في système d'exploitation avancé. Qui نقولوا préemptif, معناها on peut suspendre le processus pour un autre processus plus important. D'accord? هذايا juste un petit rappel. Donc, qui نقول plus important, donc la priorité نتاعو elle est plus élevée. هذاك علاش avec priorité, préemptif avec priorité. Donc, نتستي على priorité باش نشوف est-ce qu'on نقص على البروسيسوس نتاعي ولا لا. Cette solution utilise pleinement les fonctionnalités de l'OS. Donc, kiff, réservation par le matériel, la synchronisation bien les périphériques ou le parti soft, le programme. L'OS, pour les systèmes informatiques, c'est l'OS qui est les systèmes embarqués. Mais chaque fonctionnalité est implémentée dans une tâche. Donc, شنو اللي ما عادش نحكيو على فونكسيوناليتي ولا فونكسيون نوليو نحكيو على تاش ولا ثريد. باهي الثريد هي سي ان سو بروسيسوس والا ان بروسيسوس ليجي يعني اخف من بروسيسوس. باهي دونك الكود نتاعنا باش تولي عنده لا ستركتور هادي هو كان هكا باش يولي هكا باش يكونوا دي تاش اوريزونتال كلهم جوست اون ديكلاراسيون دو تاش ومن بعد لوردونونسور هو il va faire la synchronisation نتاع لي تاش نتاعنا داكور ما عادش لا مش جرافسيت ريت انت هوني عندك كود برينسيبال المين وعنده بجنبو انتربشن نتاعو هذا شنو مستانسين تخدم توا باش يولي عندنا المين موجود وعندنا plusieurs tâches en parallèle. هما les tâches كاينك fonction déclarيتها في السي. En parallèle كل واحدة juste تعيط لها لابيل انت tu vas déclarer la tâche في البروغرام تاعك principal. باش تقول له راهو عندي tâche نعرفش مثال هنايا update LCD وعندي تاش وتحط لها البريوريتي نتاعها وعندي تاش للانترفاس اريست 232 وتحط لها البريوريتي نتاعها وهو لوردونونسور il va faire la synchronisation نتاعو. داكور دونك هنايا هاو كيفاش دونك وليو عندنا لي بريوريتي استناني هنا les priorités. Plus la priorité est élevée, plus la tâche elle est importante. هذا نعرفوها normalement. Donc أهم حاجة اللي هو le contrôle نتاعنا نتاع l'usine. Donc هذاك علاش حاطين لها 2 comme priorité. من بعد les deux fonctions هذوما c'est des fonctions moins prioritaires حاطين لهم 1 اللي هما les périphériques نتاع الإيريس والكيبورد والسكان. دونك من الاول لازم نتستيو على لي كابتور وكل من بعد نافيشيوهم وفي الاخر حاطينا بيان سور راهو لي بريوريتي سولون لو كا ديتود نتاعنا سولون ليكزامبل اللي نخدمو فيه داكور باهي وفي الاخر شكون يقول لي الايدل تاسك اش معناه نورمالمون تعرفوه الولاد تاب زيرو عبارة شنو عبارة لتاب زيرو لتاب انيسيال هذا بالنسبة للايدل تاسك معناها ما فما حتى تاش en train d'être exécutée في البروسيسور نتاعنا ما فما ريت كي يكمل هو لي تاش البروسيسور يكمل لي تاش اللي انت ديكلاريتهم يمشي يعيط هذيا الايدل تاسك ويقعد هو يدور على البروسيسور كاين نوع ما ميزون في اما هو ماهوش اون في جوست يعدي في الايدل تاسك هذه كاين واحد خدم على روحه شهر كامل ومن بعد يقعد يستنى جات الشهريه ما عادش يخدم كمل خدمته هذيك يستنى فك الشهري هو هذيك الايدل تاسك واضح مفهوم باهي دونك سي بون نعرف اللي قاعده نزل بشويه ما راني جو فو ريكوبيري القضيه مادام بلا مساج تزيدني في كلاس روم خاطر كي غير حاولت ومازال ما كيف حط لي على الميت من بعد انا جوتيكم الكل ديجا محمود حط لي تنزيدكم الكل
B, chapitre 1. Donc, هوني ماناش ندخلوا en détail خاطر هذايا سونسي اخر معناتها اخر الموديول نوليو نعرفوا نخدموها مي احنا ابوبري باش نعطيو ليدي هوني ليدي شنو عملنا كرياسيون نتاع الفونكسيون نتاعنا الفونكسيون اللي هي باش مثال بور كونترولي البلان هاو بلان دو كنترول تاسك اللي باش نكونتروليو بيه لوزين نتاعنا من بعد احنا لوزين عندنا 10 ملي سكوند داتونت قلنا هكا ولا هو باش يبعث التخام ويقعد يستنى 10 ملي سكوند باش يرجعوا له لي دوني دو روتور دونك هوني في عود ما يقعد باقي البروسيسور هو يعمل فيك الديلاي اللي قلت لكم خاطر الديلاي الفا فوكاليزي البروسيسور على يقعد هو يعدي يحسب معناتها 10 ملي سكوند ولا 15 فهمتوا هذا 10 ملي سكوند تحسب على البروسيسور نتاعنا في عود ما نقعدوا هكاك باش نوليو نعملوا une fonction هنايا هاي v task delay انت mise du processeur à l'état bloqué en fait باش نوليو نحطوا التاش هذايا في l'état اللي هو كاينو processus c'est un processus c'est une tâche باش نحطها في l'état bloqué ما عادش هي exécutée نتعدى نعمل البروسيسور يعمل تاش اخرى حاجته بها وهذايا الفي تاسك ديلي انتل elle va bloquer jusqu'à ce que 10 ملي سكوند اكزيكوتي نتاعنا دونك فك 10 ملي سكوند السي بي يو ليبري باش ينجم يخدم بروسيسوس اخر اللي هو مثال لافيشاج نتاع ليكران ومن بعد اون ريبرون يسوفي هذايا سي بون تعدى الوقت هو غز ترانسميت ريكويست عيط للدوموند دو لانفورماسيون دي كابتور خذا لانفورماسيون ما عند لي كابتور فهمتوا ابوبري دونك غيالمون هكا معناها الشيما نتاعنا باش يولي التاش من الاول كي عيطنا لها باش تكون هي من الاول اكتيف من بعد كي خدمنا هوني استنى هنايا اكتيف غيالمون من بعد كي عيطنا الفونكسيون هذه ولات في ليتا بلوكت من بعد كي ولينا نستناو ريكويست نتاع لي كابتور دونك احنا رجعت الفونكسيون نتاعنا اكتيف دونك سي دي لابس دو طون مرة تخدم مرة ليه مرة تخدم مرة ليه هذا البرانسيب نتاعنا كيفاش باش ولا معناها التخميم اها ولينا نخمو ايتا بلوكد ولا رانينغ بلوكد ولا رانينغ في البروسيسور ما عادش نخمو الانستركسيون كامله الفونكسيون كامله لازمها تتخدم باهي هذايا اون سون فو فسرنا ابوبري جوست هذا ديفلوبمون دونك هوني pour conclure avec OS c'est simple le développement est plus simple flexible pas de dépendance entre les fonctions على خاطر كل fonction انت وحدها باش تخدم le processeur switch sur la fonctionnalité la plus urgente sans action explicite dans le code وحده خاطر كنت tu as déjà fait la priorité حطيتها définie من الاول pas de pooling. Donc, on a la possibilité également d'utiliser le mode low power, اللي هو mise en veille, موجودة في STM32 L1, référence L1. Chaque tâche requiert de la mémoire ainsi que les queues. هذايا c'est un défaut على خاطر chaque tâche باش تاخذ لك espace من الميموار وباش نستعملوا لي كو زادات باش تشوفوا لي فيل هذوكم باش تشوفوا كيفاش نعملوا كرياسيون تاع الكيو. Le changement de contexte fait perdre des cycles CPU. Des fois, avec le basculement, il y a un cycle de CPU, mais s'il y a le basculement. Mais avec OS, c'est mieux. Donc, l'utilisation de l'OS devient intéressante dès que la complexité de l'application augmente. Dès que le système tire réellement la réalisation de les real-time applications ne sont pas des applications à exécution rapide. En fait, l'exécution est rapide. Mais la réponse est rapide. C'est le real time. مثال GPS. GPS هو لازم انت كي تحل باش تشوف في البلان نتاعك GPS البوان نتاع الحاجه اللي احنا نديتكتيو فيها لازم ديريكتومون تلقاه لو بوان. باغ كونطخ كل بوان هذاك فما ان لابس دو طون بين هو عمل دوموند نتاع باش يسال الجي بي اس يشوف لامبلاسمون نتاعو في الكارت لونجيتود ولا لاتيتود
ou bien le temps de réponse هو باش يرجع للapplication نتاعنا. Donc c'est l'exécution elle est pas rapide mais la réponse اللي كنتي في l'application elle est rapide. علاش؟ على خاطر هذايا راهو شويه كومبليكي الفاس. علاش؟ معناتها انت كي تلبط باش يعطيك هو مثال l'emplacement moins une seconde. دونك هو كي تحرك من بعد انت ما ريتهيش فما ديما كالطون هذاك بيغ دو طون وهذاك ما يهمنيش فيه. حاجتي انا كي نحب نشوف الراء ابوبخي هو النهج كي باش يبدا فيها الكرهبه اول النهج ولا اخر النهج هو في النهج هذاك ابوبخي. يعني هذايا عطيت اكزامبل بسيط يعني حاولت نفسر به. Donc, les real-time applications sont des applications déterministes temporelles. Cela signifie que leur temps de réponse aux événements est presque constant. لازم كل معناتها ما نعمل la demande نلقى. Il pourrait y avoir un petit écart dans le temps de réponse des real-time applications en termes de millisecondes ou de secondes, ce qui entrera dans la catégorie des applications en temps réel souple. Donc, هنايا نقبلوا الطون هذاك. Les fonctions en temps réel doivent se terminer dans un délai donné. Ne pas le faire entraînera une défaillance absolue du système. Par contre, أنا حكيت لك حاجة simple GPS. Par contre, كان جا ميسيل وهكايا في l'exemple هذا ميسيل في حرب c'est un système temps réel dur ماهوش souple. لازم كي يقول لي راهو في البوان هذاك البوان هذاك يعطيهولي اكزاكتومون ما غير حتى بيرت دو طون. داكور دونك فما دو تيب فما السوبل وفما الدور. باهي دونك هذوما les caractéristiques نتاع un système temps réel. C'est un type particulier de système informatique ou embarqué conçu pour répondre à des contraintes temporelles strictes, contrairement au système classique où l'exactitude des résultats est importante. Les systèmes temps réel accordent une importance primordiale à la réactivité et à la ponctualité des opérations. Voici quelques caractéristiques importantes dans des systèmes temps réel. On a la contrainte temporelle. Les systèmes temps réel doivent répondre à des délais spécifiques pour accomplir certaines tâches. Ces délais peuvent être divisés en deux catégories. Les contraintes temps réel dur, hard real time, ou une non-réponse à temps est inacceptable. Système internet défaillant. Par contre, les contraintes temps réel mou, voilà soft, où une non-réponse à temps diminue la qualité du service mais n'est pas critique, acceptable. وعنا exemple آخر متاع les streaming vidéo. واضح؟ فما l'ordonnancement. Les caractéristiques, منهم l'ordonnancement. Les tâches dans un système temps réel doivent être ordonnancées de manière à respecter les contraintes temporelles. Un ordonnanceur, اللي هو scheduler, est utilisé pour décider quelle tâche s'exécute à quel moment. D'accord? مش احنا on va décider, c'est le schedule. La prédictibilité. La prédictibilité de temps d'exécution est essentielle pour garantir que les tâches critiques seront accomplies à temps. لازم à peu près نعرف أنا le temps d'exécution بتاع السيستم تاعي. كي أنا نظمت الأمور déjà تولي عندي une vision par rapport كان تتذكروا عمليو في الاس او كي تعملوا كراوند روبين ولا لي الغوريثم ولا اي الغوريثم اخر عملتو باش تكون عندك بريديكتيبيليتي في الوقت الفلاني كيل تاش va être exécutée par البروسيسور نتاعنا هكا ولا هذا parmi les points المهمين. Le temps de réponse il est rapide قلنا. Un système temps réel doit fournir des résultats de réponse rapides, c'est-à-dire que la latence entre la demande et la réponse doit être minimale. Ou également, il doit être fiable. Dans les applications critiques, la fiabilité est primordiale. Comme les missiles في حرب لازم معناتها critique, لازم fiable à 100%. Les systèmes temps réel sont utilisés dans divers domaines tels que le contrôle industriel, l'aérospatial, les systèmes contrôle automobile, les systèmes médicaux, etc. différents systèmes. عنا GPOS General Purpose Operating System اللي احنا نعرفوهم سابقا
بالنسبة للسيستم انفورماتيك عندنا لينكس ويندوز اي او اس الابل الاندرويد اتسيتيرا. عندنا توا في لي سيستم ريل تايم اوبريتنج سيستم عندنا الفي اكس وركس عندنا الكيو ان اكس الفري ايرتوس والانتجريتي. احنا باش نخدموا بالفري ايرتوس السنة والفري ايرتوس اون فا لامبلي شنو خاطر فري. parmi déjà هو open source déjà ou on va l'implémenter في l'STM. Mais بالنسبة لي GPOS, l'ordonnancement des tâches n'est pas toujours basé sur la priorité de l'ordinateur. Par contre, l'RTOS, l'ordonnancement est toujours basé sur la priorité. La plupart des RTOS utilisent une méthode de planification des tâches préemptive, donc je tire quelle coupure des tâches, basée sur des niveaux de priorité. Mais vous pouvez le lire comme dans Classroom. On a un TP. Jusqu'ici, est-ce que c'est clair? Non, j'étais rapide. J'ai essayé de faire rapidement le chapitre. باش نتعدي وخاطر توا احنا باش نعملوا l'exécution du TP هذا باش ما يفوتكم شيء. Est-ce que c'est bon لوليد؟ واحدة معاكم des étrangers. تبالي عندكم ما يبا ما جاتش. خلينا نجوتي اللي مازالوا. دونك عندنا إزر أجوتيتك. هذوما توا ماهمش معناها موجودين في الليستا. ليه مادام انا كنت في كلاس اخرى نقلت. باهي. هما déjà ils vont actualiser la liste هكا ولا هكا. مادام تو سيستم ديكسبلويتاسيون نقولوا عليه اوبن سورس معناها نجموا نعملوا عليه موديفيكاسيون. تحكي على الفري ايرتوس هذاك ابدا. الفري ايرتوس هو تشوف علاش il est open source على خاطر les instructions ولا les fonctions اللي عندنا بعد باش نعملوا تي بي ونوريك عندنا les drives موجودين les bibliothèques موجودين كل شيء موجود معناتها tu fais du copier-coller ou tu adaptes selon le projet نتاعك. دونك هذا اللي اجوتيتهم هنا. باش نحطكم في دوكيومون ابار من بعد je vais vous ajouter في الليسته اللي عندي. باهي on passe. باهي في الكلاس روم pour la semaine 1 حطيتلكم حطيتلكم logiciel والuser manual نتاعنا. Normalement الكلكم vous vous rappelez de l'STM32 la carte نتاعنا قد فيها من الليد 4 très bien. donc هذيك هي اليوم on va utiliser la LED bleue ou la LED rouge. donc هذه l'STM الuser manual اللي ما يتذكرش l'STM وهذايا الIDE نتاعنا اسمه كيوب IDE ماهوش كيوب ميكس اللي عملوا خدمتو بيه. داكوغ هذايا خير بلوز افونسي. كيوب ميكس جوست يعمل الكونفيغوراسيون عملناو السنه لي ما عادش حاجتنا احنا ديريكت هو يتجينير لو كود. الكونفيغوراسيون مادام حتى الفيديو عملوا اللي عملتو على الIDE هاي طمي. باهي دونك عندكم فوالا الفيديو هذايا انا حطيت لكم ميرسي دو سويفر لي زيتاب. نعرفش كيسكو فوز افي في او با. يا مادام استناك هناك كلاس روم. ليه اللي تمزلتو نحكي الاخرين فما الاخرين موجودين. دونك هذايا سي اون فيديو فيها كيفاش لا كرياسيون على الكيوب IDE نتاع بروجي.
Ben, vous pouvez la suivre معناها في الدار وعنا توا la réalisation du TP هذايا. Donc توا je vais faire la création avec vous تاع un projet sur STM32 Cube IDE. Donc هوني لازم كيف ما هكا معناتها نتوما qu'est-ce que vous faites sur le bureau تعملوا création تاع dossier تسميوه TP Ertos كيف ما انا عامله هوني حطيت فيه لي TP نتاعي دونك هوني باش نجوتي un autre TP نعمل TP 0 new معاكم ها dossier هذايا هو اللي باش نحط فيه البروجي نتاعي ensuite je lance استنى شوي هنا نخدم sur deux écrans خاطر باش تجيكم الفenêtre هذه تنزلوا على start new STM32 project قاعد يعمل لي في الانستالي هنايا on met la référence نتاعنا نتاع l'STM اللي هي 407 VG تخرج لك directement tu la sélectionnes nom du projet TP0 yes ça prend un peu de temps là. Je dois vous faire le rappel هذايا تاع la création تاع projet. Voilà. Donc on a l'STM تاعنا. Donc نرجعوا للTP. شوفوا شنو مطلوب منا الخدمة نتاعنا شنو اللي مطلوب منا. TP0. Faisons clignoter des lettres. Créer un nouveau projet sur STM32 Cube IDE qui permet à la LED bleue de clignoter delay 500 millisecondes. ومن بعد باش نخدموا بالليد روج. شنو معناهم النيميرو دي بين نتاع الليد بلو والليد روج. Quel est le port ou numéro de pin. حلو كاليوزر مانيوال وشوفوا. هاي الولاد. مش انا باش نخدم تي بي لازم مع بعضنا. Vous êtes là? Oui, madame. Oui. عطيوني numéro de pin ولا البور. LED bleu ou LED rouge. ما تذكروش من عمنا ولا موان. مادام باش نخدموا بالاف بي 100 اي باش نخدموا اي جوست توا عطيني قلت لك لي بين والبور نتاع الليد بلو والليد روج pour faire la 14 من 15 madame. صحيت voilà 14 و 15 les lignes C sur Classroom. استنى نرجع هنا sur Classroom عندكم اليوزر مانيوال كنترول اف
حط ليد وتلوش. عندك plusieurs معناها ليد ولا وحدك tu fais le parcours وتلوج هي للبين متاع chaque ليد. دونك هوني ديجا هنايا عندنا لحظة بلو هاي بلو ليد في البي دي 15 والريد ليد في البي دي 14 دونك بور دي بين 14 بور دي بين 15 لي ليد سي دي انبوت ولا اوتبوت كان ذكرنا يعني توا لي بين واضحين شنو حكيت لي بور قدي فما من بور هاي سؤال هذا تجاوبني عليه الجمعة الجاية أحمد تقولي قدي تحل اليوزر مانوال وقدي فما من بور في الاس تي ام 32 خاطر سوبوزي انتوما خدمتوا بيه كيف ما في انت البيك ما تعرفيش قلت لي في لي ميكرو كنترولور باش يكون عندك ديفيرون بور A B C D دونك انت هنايا الجمعة الجاية تجاوبنا قلنا قديش فما ذكرتهم صافا باهي أحمد داكور عندي بلس 1 جاوب تخدم كم بالبلس 1 وي مدام باهي ميسالش هذا ديجا سي بور توا سي معناتها سي ان بلوس بور توا صافا تذكرتهم مدام عندنا كان الكلاس A B D فوالا وكل كلاس يعني لي بور هذوك عندنا دي بي فوالا هكاك هذوما ديجا كلهم سي لي بين نتاعنا لي بروش نتاعنا جوست كل وحده عندها البور نتاعها شكون هوني احنا قلنا بي دي 15 و بي دي 14 سي دي ليد انبوت ولا اوتبوت نحطوه اوتبوت فوالا اوتبوت بي دي 15 و اوتبوت ال بي دي 14 واضح ولا توا باش نخدم نورمال ما غير ماني باش نعمل او اس معناتها باش جو في فير لا رياليزاسيون نورمال نتاعنا مي دونك هوني بروجيكت مش كيف هذه تخدمنيش بيها generate code voilà yes donc il a généré le code بتاعنا بالنسبة للكود نلقاوه في الكور تحت السورس اللي هو المين هذايا بونسي متاعو باهي قلنا عنا احنا باش نخدمو لا فونكسيون كلينيوتي دي اون ليت شكون يتذكر كوموند نتاعنا كيفاش نفي كلينيوتي اون ليت نعملوا بوكل فور مدام اي بوكل فور وشنو باش نعمل فيه نحط في وسطها ليد رسوة ومن بعد ليد غوصة زيرو هكاكا نورمالمون ونعملو لو ديلي نتاعنا باهي هذيا فكرة صحيحة اما احنا نورمالمون عمليو لقيتو حاجة اخرى ضمن فونكسيون تعيط لها تعمل اي صحي هاك اي ابوبخي دونك تنزلوا على الدرايف وتمشي فوالا الاس تي ام 32 كات على الهال درايف وتشوف احنا باش نخدمو بالجي بي اي يو هكا ولا دونك تمشي الهال جي بي اي يو تحلو نهبطو نديرو باركوري عنا انت كي باش تحط ايكالا 1 كيف ما قال هو دونك باش تعملو رايت هكا ولا جو فا écrire عليه فوالا دونك عندنا باش يكون هوني عندنا بيان سور لي كوموند بري ديفيني كما قال سيف هذوما جي بي اي او انيت لينيسياليزاسيون عندنا الفونكسيون تاع منهم الاخرين هذايا كيف هذايا انيت عندك هذايا ريد باش تقرا من الكابتور باش تستعمل لا فونكسيون جي بي اي او ريد بين الرايت كي باش تحط انت تستعمل جي بي اي او رايت مي فما اون فونكسيون اخرى جي بي اي او توغل
شكون يتذكر؟ تبدل من الان للزيرو ولا من الزيرو للان؟ صحيت elle fait le basculement. دونك احنا ما نقعدوش احنا نافيكتيو اخدم ان ولا زيرو ما نقعدش نحط في الرايت وكل. دونك نستعمل ديريكتومون نجي لهنا نعمل كوبي كولي عليها كنترول سي نرجع للمين نجي في وسط البوكل نتاعنا الوايل هذا المين نتاعنا نجي فك البوكل وايل نورمالمون ونحط هكا ولا فسخ علينا دي قلنا بور دي جي بي اي او دي والبين 15 هكا ولا دونك هو باش ليتا اللي فيها الليد باش يقلبها من بعد الديلي كيفاش نكتبوه الولاد قاعدة نعمل في غابيل راه نورمالمون هذا سوبوزي تعرفوه الولاد ديلي دي او ال اي. لا احنا باش نخدموا بالدرايف نتاعنا بالهال لازم نحطوا هال ديلي داكوغ لحظة ماجيسكول هال ديلي دي ماجيسكول والباقي مينيسكول و entre parenthèses قلنا 500 احنا ça va clignoter durant 500 millisecondes هكا ولا تبعوا فيا ولا معك. اي معك. باهي دونك هو اللي باش نعملوا لو كلينيوتمون دو لا ليد durant 500 millisecondes باهي ديبوغيوها باهي زيرو ايرور وزيرو خلينا نعملوا توا الابلود من الكارت نتاعي نعمل لكم حلكم كامل نوريكم الليد كلينيوتي معليش نتوسخ ديجا اللي خدمناه باهي دام راكي تعمل جينيريت ينحيك لي في وسط الوايل هو بطبيعته اذا كانت حطيت حاجه في الوايل يحط لك الكونفيغوراسيون. تمام باهي سي بون هاك سكسيسفول نفي الزيت on peut voir الليد نتاعنا بلو كي كلينيوت داكوغ الولاد واضح تمام. باهي
من بعد باش نشوفو كيفاش نعملو الكلينيوتمون تاع الدوزيام lettre قلنا. Pour la deuxième lettre, ajoutez une LED rouge qui clignote avec la même fréquence que la LED bleue. Donc هنا كيفاش في les lignes de commande نتاعنا. كوبيا كولين بدل 15 و 16. باهي. 14 مش 16 عاد. وإلا نجي هنايا نحطك الباغ هذيكا ونحط 14 زاد. باهي. كيف هنايا خرج عاد. Non. باهي. عندنا مشكلة ديما لازم نجد إكران شو نعمل. نسيت نخدمو باللي كارت الخضر الزرق لازم ديما شاك فوا تريزيتي تدخل بعضها تابلودي. ديبوغ معليش. مادام مش عاملين نفس البين وعاملين نفس الكود. عملت نفس ما بدأتش 14 اكزاكتومون. اما ديجا في الابلود اشاك فوا لازم تنزل على ريزيت باش تتعديلك. waiting. باهي c'est bon. باهي كيف هاكم يكلينيوتي وزوز. حفلات مدام. برشا ضوء مدام ما شاء الله. هاكا زوز en même temps يكلين هاذوما متغزرولهمش هاذوما. اي واضح. هاكم لي دو ليد. واضح؟ توا باش on va changer la question du bac. En fait l'objectif نتاعنا باش نشوفو كيفاش l'OS يولي obligatoire. باهي. Pour احنا عملنا ال 1 وعملنا 2 تقعد لنا 3 قالك modifier la fréquence de clignotement de la LED rouge توالي 250 millisecondes. Donc تقعد البلو 500 والروج 250. شنعملو تا؟ باش نبدلو في الديلي. كيفاش نقسمو تا الديلي؟ 750 كي نزيدو ديلي أخرى كيكا. شناهي؟ إذا نزيدو ديلي أخرى مادام تحت الليد روج تولي 750. لازم نعملو فونكسيون واحدة من كل واحدة. لا ما وصلنيش لغادي مازلنا. توا بور لو مومون سي بوسيبل. علاش؟ انت قلت 750 خاطر انت باش تخلي هذه 500 ونزيد ديلي اخرى انا 250. لا ترى زيدو خمو ميساج منحبش انا نعطي الريبونس ترى خاطر توا هذايا ايزي لا تستحق فونكسيون لا تستحق شيء جوست انت تعرف تعمل التايم مانجينغ نتاعك. مادام تحت زيدوا الليل ديلي تحت الليد روج زيدوا ديلي واحدة أخرى ورجعوا الأخرى تحت البلو. تعاود لي ترى خم تبع فكرتك. تحت ال 15 ولا 14؟ تحت ال 15 ما هو البلو مدام. البلو هذيك شنو نعمل لها؟ نخلوها 500 ديلي اللي تحتها والأخرى نحطها تحتها 250. معناتها هذه أنا نعمل عليها كوبي كولي نحطها هوني وهذايا 250 هاك
250 باهي. دونك هذيا باش يتستي عليها 500 ومن بعد معناتها شعلت كيما نقول توا كانت طافية شعلت هكا ولا قعدت شي على 500 ميلي سكوند ومازالت خاطر السي بي يو باش يخدم هادي بركة باش يقعد يستنى فك 500 بعد ما كمل السي بي يو تقعد هي باقي تشعل على خاطر ما جاتش توغل واحد اخر الحمراء باش تشعل وباش تقعد 250 ومن بعد دونك توا ولينا في 750 نخدمو مازالت هذه ال 15 باقي تشعل ما جاتهاش توغل اخرى مدام وي اي نحط زوز التوغل في جرة بعضهم بعد نعمل هال ديلي 250 بعد نعمل جي بي اي يو رايت نعمل ليد ريد ايكال 0 بعد نزيد هال ديلي 250 واحدة أخرى. باهي انتي صعبتها برشا يا اخي 500 مش هي 250 بلس